Obisi ya Ombudsman, iria ni obisi ya kuraitha uruti wira wa obisi cia mwingi, ni ikinyitie kaunti ya Meru kuraitha uruti wira wa obisi ino, na kuringana na mukarigiti wa obisi ino, Florence Kajuju, na augite kaunti ya Meru ina mathina mamengi maria mabatirie kuraithirirua nikenda akari maumba kugwata ioto ciao kiri thina mwanya mwanya iria menacio. Obisi ya Ombudsman, iria ni obisi ya kuraitha uruti wira wa obisi cia mwingi cia thirikari, ni ikinyite kaunti ya Meru kuraithiria wira uyu. Mbitawa Florence Kajuju, ni ni chairperson wa Commission on Administrative Justice, ira yitawa Office of the Ombudsman. Rua ri twina kugwirua twi commission, nontu twi Meru County, twiyite kwithirwa tukiaria na antu betu ba Meru, twibonelakia ngugi ira twita cia commission, kwithirwa tukiona bura ariti ngugi ba thirikari bagwita ngugi, kethira ikwaya na ibande, kethira ikwaya na passport, kethira i chibu kwandika baruga ya kuthitanga gikuu, baruga iria yandikawa kenda muntu omba gwikia gikuu kotini, kana ni kethira i macibitari bura antu bakwithirwa baitethua, bayitue, kana kethira ni urimi na atia bukwendelea. Kwou batwi twi ofisi ya commission twithairwa tukiairia bura ariti ngugi ba thirikari kuuma ki county gwita ki national government bagwitira raia betu ngugi nontu ibo babandikite. Na itwithairwa tugitegera mantu ya information, kethira muntu aitia habari kuuma kiri thirikari na kuumba kwithirwa akinenkerwa, ukethirwa icia procurement, ukethirwa kwi mantu thirikari ithithitie, kethira ngugi ira thirikari ithithitie, kana mbeca ira kethira county government inenkeri kuuma national government, bura cikumba kwithirwa ciitumika gi county, itwithairwa twitethia kethira ni andiki ndeto, kana baa bethairwa bakiumba kwithirwa bakiayana habari iu bagatwa, itwithairwa twibatethia baumba kwithirwa baiciona. Na kuringana na mukariri giti wa obisi ino, niwe Florence Kajuju, na augite kaunti ya Meru ina mathina mamaingi maria mabatirie gucuirirua. Kajuju na augite akari ni mabatirie kumenya ni haki yao gutungatirwa kiri obisi cino, na kogu matibatirie kugia uguoya ri makuromba utethio. Kwou batwi twi commission, nitwombire kuthwania twona no mwanka tumbe kwithira tukithithia sensitization muno muno, nontu Meru County itukwona ina challenges inyingi sana, na itukwenda antu baria bethairwa kana akari ba Meru County bomba kwithirwa bakielewa haki ciao, kenda bagita witia biria babati witia, bakamenya atia kwindi bakwewa iri favor. Ni haki yao kwithira bagitirwa ngugi ni ariti ngugi ba thirikari. Na augite kiri mieri 3 iicite, obisi ikarugurua Meru nikenda kubingiria akari maubatu mao, nontu Rais Ruto nekirite kirore untu uyu. Muno muno gintu kiria kina maana ikwithirwa ituramwire twi commission turugura ofisi ndene ya Meru County, na itumbite kwambiriria process ya ku identify building iria tuumba kwithirwa tukirugura ofisi, na procurement iri ni kubangwa. Itugwita ngugi na Public Works Ministry kenda tuumba gu sign agreement kana lease agreement, turugura ofisi, Murungu atethia, by mweri jwa 3. Na inya igoro riri turari na President William Ruto, indirombire mumenyethia kuringana na mbeca iria ombite kwithirwa akia commission, tukethira tukirugura ofisi ya Meru County, na aumba kwithira akiwirua sana, akiuga inya we kiari kioto kiawe, commission ii nontu ino Kajuju amwere ngugi ita, ayumba kwithira ina ofisi ya Ombudsman ndene ya Meru County. Na nontu bwa ugu, ni makurutha kigomano gia ntuku 3 kuthomithia akari mauntu maa monthe na buria mabota kugwata ioto na nkinyagia buria mamenya mauntu maria mabatirie gutungatirwa kiri obisi ta ino. Kiri ntuku ii tukethira twi Meru, tukethira inya tugita thoko ya Gakoromone, rua ri kwi officers betu bai Gakoromone, twina tent iria ikwithirwa ikieleza antu betu ngugi iria twitaa twi commission, na tukiumba ubera riria bena biuria kana mantu jaria malalamishi jaria benayo, iba igi commission, twithira twina inya officer umwe kiri Huduma Center, aumba kwithirwa akiukia malalamishi ya raia betu. Kwou, tukethira twi Gakoromone, na tukethira twi Makutano ruuju, tukiarairia antu betu inya no tumbe ubeeleza ngugi iria twitaa, nontu nkumenya thaingi antu no bethirwa batikumenya, na twabeeleza bakamenya na bombe gwitia haki yao.